Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdih. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa abdih, wa ala alihi wa ashabihi min ba'di, amma ba'du. Falhamdulillah, thumma alhamdulillah. Siddi adecengeng loppo parellu si isukkuruki iye ele'e. Iyanatu alhamdulillah, pada yaleki addisi-disingeng nennia kesempatan. Sehingga pada engka manekki lo passukkui sala siddi parentanna Puang Allah Ta'ala, iyanatu sempajang subuh secara berjamaah. Magi pung iye dalle'e, iye pabberena Puang Allah Ta'ala parellu isukkuruki. Pertama, supaya iye jama-jamatta e, adecengetta e bisa istiqomah. Mannennungengngi. Iye. Nasaba napometto Nabitta, "Ahabbul a'mal ilallah adwamuha wa in qal." Sekanja-kanja'na tu adecengengnge ri fassesenna Puang Allah Ta'ala yang istiqomah, mannennungeng, namo cedde'mi. Na degaga tu siddi tau mannennungengngi jama-jamannya tanpa syukur kepada Allah. Mesti nasukkuruki ero adecengengnge nampa wedding istiqomah. Nampa tu terkadang engka tau, rajin ladde biasa irita. Tiba-tiba lenynye. Tegi je jokka iye tauwe. Taddampengika itu tauwe tu sala siddi kekuranganna nasaba de nasukkuruki ero adecengengnge najamai. Lennyei. "Wala in syakartum la azidannakum." Akko tasukkuruki itu, aga-aga itu adecengengnge natambai Puang Allah Ta'ala. Eronaro magi paccaramai dega bosa-bosanna tu nedaki massukkuru. Supaya mannennungengngi adecengengnge, telolongengnge ro. Yang kedua, supaya mantaji tau sogiki. Nasaba hakikatna to sogi, Pak, Ibu-ibu, taddampengika cenya makkeda mega pa waramparang, mega pa dui. Tapi hakikatna to sogi e orang yang selalu bersyukur. Itani aleta makkukkue tabandingkangngi riolo. Nulle wettutta kallolo, tattongo-tongengngi yaseng jama-jama, lo lellungngi yasenna, meloka pappada tau laingnge. Bahkan nalekki Puang Allah Ta'ala dalle, bisa kita bangun rumah, bisa kita beli mobil mewah. Tapi wettunna ero yappunnai, kurang mopa isedding. Bahkan taddampengika berapa banyak orang yang kalau kita lihat begitu bagus rumahnya, begitu banyak uangnya, tapi ujung-ujungnya korupsi. Nasaba magi? De nalolongengngi hakikat kekayaan. Makkeda Nabitta, "Innamal ghina ghina nafs." Kekayaan yang sesungguhnya ada dalam hati. Syukur. Iye makkukkue majami makkeda dena je to majjama lino. Pensiunanni. Tapi maga isedding, justru ketika inilah kita merasa kaya. Wah, ternyata mappakke pale nyamenni. Kenapa? Karena hakikat kekayaan itu dalam hati. Hati yang selalu bersyukur. Tomatoakku malebbiki, nennia sula-suleng malebbiki engka hadere. Nulle mega tau terkadang depa napikkiriki. Belum terlintas dalam hatinya. Makkeda aga je usappa ki linoe. Sebenarna, Pak, Ibu-ibu, siddi akkattata monro ki linoe. Iyanaritu pikku carana lolongekki adecengeng. Bagaimana kita dapatkan kebaikan? Sehingga aga? Kebaikan ini dikenal dalam bahasa Arab khair. Kebaikan, adecengeng. Maka akko meloki lolongeng adecengeng dan kita menjadi orang-orang yang terbaik, napau Nabitta aga? Khairun nas anfa'uhum linnas. Sekanja-kanja'na tu rupa tauwe, iyanatu orang yang paling banyak manfaatnya untuk manusia lain. Taddampengika naseng panritata, iye ke haddese'e cennyana pau makkeda sekanja-kanja'na tauwe orang yang paling berilmu. Taddampengika iye. Kenapa bukan ilmu? Atau misalnya sekanja-kanja'na tu tau orang yang paling tinggi pangkatnya. Atau sekanja-kanja'na tau to paling masogi. Tennia ero nateppu Nabitta. Bukan orang yang paling berilmu. Nasaba akko ibandingkangi makkedeki orang yang paling mulia, orang yang paling berilmu, berarti sahabat derajatna rendah, de'na pappada orang-orang setelahnya termasuk tabi'ut tabi'in. Bayangkangi di zaman sahabat, paling mega sahabat napala haddese Nabitta, erena tu Abu Hurairah. 5374. 5000 mi lebih. Tapi di zaman tabi'ut tabi'in, ada seorang ulama namanya Ahmad bin Hambal. Ero napala haddese'na Nabitta 1 juta. Terbayangkan iye, beda ladde'na. Siddi mapala 5000 mi lebih paling megani yang ditulis dalam kitab-kitab. Sedangkan Imam Ahmad bin Hambal napala 1 juta haddese. Tapi ternyata semuanya sepakat ulama yang paling afdol itu sahabat Nabi setelah para nabi. Cennya makkeda tau paling mega paddissengenna, mega napala, taddampengika. Meskipun memang ada keutamaan tersendiri kalau kita menjadi orang berilmu. De' nakkeda Nabitta orang yang paling baik adalah orang yang paling tinggi pangkatnya. Akko makkedaki orang yang paling tinggi pangkatnya orang yang paling baik, berarti yang paling baik itu sudah termasuk Fir'aun. Nakuasai siddi lino. Namrud memerintah bukan hanya satu negara, bukan hanya satu pulau jazirah, tapi nakuasai siddi lino naparentah. Tapi ternyata bukan mereka yang menjadi orang-orang yang terbaik. Bahkan kalau disalah manfaatkan itu jabatan, justru orang yang paling rendah. Bagaimana Namrud menguasai seluruh dunia, tapi ternyata matena aga? Ibempungi ulunna siba sandala. Gara-gara ero namate. Seandainya makkedaki orang yang paling baik adalah orang yang banyak memiliki harta, berarti de'na gakkale Fir'aun, taddampengika. Korun. Nasaba magai Korun iye termasuk luar biasa, majami makkedaki agi-agi nakkatenni manteju lawengngi. Gitu. Tapi ternyata, Pak, Ibu-ibu, Korun yang begitu banyak harta, bahkan de'na manfaatkan iye waramparanna, justru tenggelam dengan harta-hartanya ke perut bumi. Nampa tu akko engka ilolongeng waramparang, makkedaki harta karung. Seluruh dunia orang kalau menemukan sesuatu, makkedami tu harta karun. Hartana Korun. Nasaba tallemme mettoi. Itero luar biasanna, Pak, Ibu-ibu. Berarti keilmuan yang kita miliki, jabatan yang kita miliki, harta benda yang kita miliki, akko de' digunakan untuk kemanfaatan, maka iye taddampengika angke'na makurang. Makanna luar biasanna Nabitta makkeda sebaik-baik manusia orang yang paling bermanfaat bagi manusia lain. Artinna ako meloki lolongengngi derajat orang terbaik, maka mesti tapikkiriki makkukkue, bagaimana saya bisa menjadi bermanfaat bagi orang lain. Misalnya kita menuntut ilmu, tapikkiriki pikku carana iye paddissengengnge, ulolongengnge bermanfaat bagi orang lain. Lupedangngi onnangnge makkeda engka siddi sahabat napala 5374 haddese, namanya Abu Hurairah. Iya Abu Hurairah, Pak, Ibu-ibu, mega paddissengeng napala, tapi napikkiriki toi pikku carana iye paddissengengnge bisa bermanfaat bagi orang lain. Sehingga engka siddi haddese. Ini hadis, Pak, Ibu-ibu, diriwayatkan dari Abu Hurairah. Yena bawa siddi haddese e manfaatna luar biasa lettu makkukkue. Aga tosi hadis yang membahas tentang bagaimana cara sholat yang benar. Kalau dalam ilmu hadis itu musi'us sholah. Orang yang salah dalam sholatnya, kemudian dibenarkan sama Rasulullah, beginilah cara sholat yang benar. Sehingga rata-rata ulama sekarang yang bermadhab ataupun tidak bermadhab, nissengi rukun-rukun sempajangnge nasaba iya haddese. Berarti, Pak, Ibu-ibu, bisa dipastikan sholatnya orang sekarang rata-rata semuanya mengalir kepada Abu Hurairah. Mulai dari dulu sampai sekarang, sempajatta, nene-neneta, sempajanna nene-neneta, semuanya pahalanya mengalir kepada Abu Hurairah. Kenapa? Abu Hurairah orang yang berilmu dan memfikirkan bagaimana ilmunya bisa bermanfaat kepada orang yang lain. Maka ako engka paddissengeng tisseng, tapikkiriki, pikku carana iye paddissengekku kasi nalolongeng toi adecengenna tauwe. Taddampengika, Kapung, bukan hanya ilmu agama. Ilmu kedokteran saja. Kalau kita pikirkan bagaimana ilmuku ini bermanfaat bagi orang lain, egana tau wedding tatolong. Iye. Coba ni gere, ako tissengi ilmu kedokteran, ahli dalam ki si. Kita bantu orang. Engkani kasi tauwe irita, meloni labe, meloni mate. Tapi irisseng, mappake penyebabne, mappake wedding ipidangi. Supaya sehat i pemeng. Maka ada adatta untuk membantu orang ini, Pak, Ibu-ibu, pahalanya luar biasa. Bisa menyebabkan umur orang yang tersisa ini nanti setiap pahalanya telolongeng. Nasaba magai, idi bantui dengan ilmuta dalam masalah kesehatan. Ite luar biasanna. Maka ilmu apa yang kita miliki sekarang, akko engka adecengenna, bagaimana ini orang bisa dapatkan manfaat dari ilmu ini? Mega tuhu. Mega paddissengeng. Terkadang memang ada satu ilmu dipelajari di pondok pesantren, dipelajari di universitas, tapi ada dengan pengalaman juga. Kemudian, ako makkukkue misalna kita menduduki satu jabatan. Maka ipikkiriki pikku carana iye jabatakku kasi bermanfaat bagi orang lain. Aja tasia-siakan ifung kesempatannya, apalagi kita memiliki pangkat misalnya ketua. Luar biasa tu adecengenna. Banyak kebijakan-kebijakan yang bisa kita buat sehingga semua orang dapat manfaat dari apa yang kita buat. Makanna rata-rata sahabat terbaik, Pak, Ibu-ibu, semuanya memiliki kedudukan yang tinggi dalam pemerintahan. Sahabat terbaik. Iga? Abu Bakar As-Siddiq menjadi khalifah Amirul Mukminin. Umar bin Khattab, Amirul Mukminin, pemimpin. Utsman bin Affan, Ali bin Abi Thalib, semuanya para ulama sepakat inilah orang-orang terbaik di kalangan para sahabat. Semuanya pernah menduduki kedudukan yang tertinggi, kepala pemerintahan. Maka engka siddi panrita dari Palu, Ustadz Sungkan Bayan dari Ulama Al Khairat. Engka napo ada-adanna lettu makkukkue wenggarang mopi. Aga siddi ada-adanna, Naseng akko engka naseng tau pemerintah punya jabatan yang bagus. Akko tame naseng neraka, keterlaluan itu tau, to maja ladde itu tu. Terbayangkan ini, Bu, ya. Akko engka tau, dia memiliki jabatan dalam pemerintahan, makanja jabatanna, apalagi sebagai ketua naseng, akko tame neraka itu tau, itu maja sipa metto tu naseng. Nasaba rata-rata orang yang memiliki jabatan yang tinggi dan dia orang baik, rata-rata menjadi orang yang paling mulia di kalangan mereka. Coba nih gede pungi. Kalau kita membuat kebijakan waktu sholat massempajang manekki ki masigi e. Ya taro deceng-deceng ipikku carana kasi, cennya bawang gajinna ipikkiriki karyawangnge, anggotata, tapi dipikirkan bagaimana juga mereka bisa menjalankan agama mereka dengan baik. Engka ulolongeng siddi video ki YouTube e. Engka siddi tau napidangi kasi pajjama bangunanna. Naseng, iya naseng pajjamaku kue naseng lu tambengekko naseng gajimmu. Lalenna siulengnge 750 sebbu, ini bukan gaji dari bosmu. Ya sendiri naseng tambangekko. Nasaba magai, mega naseng wita majjama. Massempajang ni tauwe mabbempu-bempu mopi. Mega naseng wita naseng de nassempajang, padahal to selleng mua. Naseng makkukkue naseng waleko siddi pilihan, tattamba gajimu 750 siuleng, itu dari pribadi saya, atau naseng de mujama iye naseng essuko naseng aja majjamakku. Itu luar biasana, Pu. Kita kalau memiliki satu kekuasaan, manfaatkan deceng-deceng. Bayangkan nih orang-orang yang memiliki kedudukan yang tinggi di masyarakat, jabatan yang tinggi, tanda tanganna nabawa, Pung. Itu luar biasa manfaatnya. Gara-gara tanda tanganna, maka dibangunlah masjid, maka setiap orang yang sholat di situ nalolongengi adecengenna. Gara-gara tanda tanganna mi bawang, maka dibangun pondok pesantren. Bisa ratusan tahun dipakai, pahalanna mengalir kepada orang ini. Makanna, macalaka tongekki akko engka jabatatta, matanre jabatatta, tapi de to tama lalenna suruga. Nasaba ini kesempatan besar. Bagaimana kita bisa bermanfaat kepada orang lain? Sehingga salah satu ulama besar kita di Jawa yang baru-baru ini meninggal, Kiai Mawardi Al-Maghfurlah. Ini terkenal, Pak, ulama yang sering mimpi ketemu Rasulullah. Bahkan iye panritata e melomi makkebbung, nakkutanangi yolo ki Nabitta, temmonro ukebbu bujungnge. Sehingga sekarang sampai di Mekkah ada sumur yang bernama Al-Mawardi, nasaba magai, alena poi makkeda kue muke bujungnge supaya messu waina. Apa yang disampaikan salah satu ulama yang luar biasa ini yang sering mimpi ketemu Rasulullah? Dia bilang, satu orang yang bisa memperbaiki 100 orang preman. Satu orang alim, satu orang yang tahu agama bisa memperbaiki 100 preman. Maka orang yang satu ini lebih baik daripada 100 mubalig yang memperbaiki satu preman. Lo ulangi pemeng, Pung. Satu orang yang alim, dia mengajarkan memperbaiki orang-orang preman 100 orang. Itu dia bilang lebih baik daripada 100 dai, 100 penceramah, tapi hanya memperbaiki satu preman saja. Ini menunjukkan apa? Bahwasanya manfaat bagi orang yang lain itu menunjukkan kedudukan kita di sisi Allah Ta'ala. Pikirkan, pikku carana bermanfaat bagi orang lain. Mappakkoro to, Pung, akko engka misalna waramparatta. Ipikkiriki, pikku carana iye waramparangnge tu ukumpulu e ini bisa bermanfaat bagi orang lain. Sehingga aga engka to mapparellu tabantui karena Puang Allah Ta'ala. Dari sini kita bantu, dari sini kita jadi orang yang bermanfaat bagi orang lain. Saga egana to makkukkue, Pung, masessa. Anre-anrena masessa napasirapi. Inrenna masessa naja. Yena to isappa e. Yena to ibantu e. Iye, parellu kasi iperhatikan iye. Termasuk terkadang engka to salah paham iko. Nasengi makkeda to peddi e, tau jama-jamanna majjama ki pasa e atau mage bawang. Akko engka to nita tau e pegawai negeri makkeda rata-rata to sogi itu. Padahal itu belum tentu. Iya, belum tentu. Yang kita lihat bagaimana hari-harinya. Nulle moga pasirapi anre-anrena. Sehingga taddampengi ka kasi, terkadang ada beberapa orang yang manfaatnya begitu banyak bagi orang lain, tapi kasi bagi anre-anrena de'na peduli ladde'i. Kadang engka tu guru-gurutta kasi nah. Oh, pegawai mua, mappagguru maki sikolae. Tapi terkadang masessa napasirapi. Mega kebutuhan. Sehingga aga, terkadang ero gajinna kasi esso-esso nacappu miki cicilangnge. Iya, karena memang, Bu, Pak, akkoloi pasirapi ero masessa terkadang, namo pegaweki. Ana'e melo makkuliah, tassaga mettoni. Sikola esso-essoe, jaja-jajanna, terkadang de' nagenne. Sehingga orang seperti ini kita perhatikan, ibantui. Pikko carana iya waramparangnge tappunnai bisa bermanfaat bagi orang yang lain. Perlu tohung akko tabantui tauwe. Terkadang kebanyakan orang itu membantu sesuai dengan keperluan saja. Engka tau misalna kasi mapparellu 5 juta, nabantu 5 mi juta. Memang ini sudah bagus. Makanja ladde ni termasuk. Tapi lebih makanja pi akko tapalebbi-palebbiwi. Parellu 5 juta, talengngi di 10 juta. Iya. Magi tosi, Bu. Ini yang perlu kita ketahui. Perlu to irisseng. Engka to kasi mapparellu mi 5 juta, tabantu 10 juta. Maka rata-rata itu orang kegembiraannya luar biasa. Meneteskan air mata tidak terhingga. Nappa makkedami, "Alhamdulillah," langsung nengngerang Puang Allah Ta'ala. Tissegga pung orang yang kita bantu seperti ini, maka dalam satu kitab disebutkan, itu Allah Ta'ala akan ciptakan satu malaikat untuk orang yang membahagiakan orang ini. Dan ini malaikat akan beristighfar untuk orang tersebut sampai hari kiamat. Magani akko engka tau 10, tapakkero tapakario ladde. Iya. Marennu tu. Engka to pabbalu-balu tita. Kadang iya menonton-nonton YouTube, Mak. Tapi terkadang tette we matae. To pabbalu kasi harga-harga engka 250 sebbu waramparanna, tiba-tiba nalengi 1 juta. Maga riona tasedding, luar biasa, tidak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Maka orang yang begitu senang ini, Allah Ta'ala akan bahagiakan kita juga nanti, Pak, Ibu, Ibu. Napakarioki Puang Allah Ta'ala seperti mana mereka senang. Napametto Nabitta, "Man kana fi hajati akhi, kana Allahu fi hajati." Nigi-nigi tau nabantu padanna rupa tau kasi, sesuai kemampuannya. Punyaki pangkat yang tinggi, bantu dengan pangkatta. Punya jabatan, bantu dengan jabatanta. Punya harta benda, bantu dengan hartata. Maka Allah Ta'ala akan bantu kita nanti pada hari kiamat bahkan. Cennya bawa ki linoe. Tennanni. Makanna hakekatna akko engka tau tabantu, hakekatna tabantu sendiri tu aleta. Iya, napakemi Puang Allah Ta'ala, Fung. Melomi decengaki Puang Allah Ta'ala sehingga aga napakeki. Itu tu je kanja'na tauwe. Akko engka nappunnai, tapi makkeda cennya iya punna Puang Allah Ta'ala. Iya. Akko engka siddi adecengeng nappunnai, makkeda cennya iya punna tu Puang Allah Ta'ala punna. Wenna-wenni engka siddi ada-ada siutikkeng. Terkadang engka tu tau makkedai, nasenni alena matanre pangka'na. Terkadang engka siddi ada-ada nala dari ahli tasawuf. Makkedai, iya, Darajakku makkukue nasengnge, de natu wassempajang. Ulolongenni lise'na. Iya naseng makkukue, de natu naseng wassempajang, iya ulolongenni naseng lise'na. Akko yang kelinge ya ada-ada punge. Nabicara to biasae, ai salah pahakki. Iye tauwe yakkeda toni sessakko, mannessano salah. 100%. Tapi akko to ahlinna metto, paui ada-adae, naterangkakki, ternyata kita di situ ngangguk-ngangguk. Iya. Akko ahlinna metto pau fung, de napau bawang naterangkan. Maka ngangguk-nganggukki, maka debe malise tongengi tauwe. Iya. Gitu. Akko yang kelinga licco-licco adanna ro, ai salai. Tapi akko yang kelinga keteranganna, maka deki, malise iya tauwe. Iya, dena tu wassempajang nasa ulolongenni lise'na. Ternyata maksudnya itu fung, iya tauwe tette'i massempajang lima wettu. Cuma magi napaui makkeda iya dena tu wassempajang. Nasaba dia merasa solatnya ini lima waktu bukan dari dia. Cenya alena pigaui. Tapi aga, Puang Allah Ta'ala gerakkangi alena. Nissengi alena, saya hanya mengedipkan mata saja, digerakkan sama Allah. Apalagi melo ka jokka lo masigi, lo massempajang. Semuanya yang memberikan kekuatan Allah. Saga egana tau tuo mopi de nulle pakedo-kedo alena. Nisseng alena, saya hanya hamba. Tidak bisa apa-apa tanpa izin dari Allah. Dia nafikan apa yang dia lakukan, semuanya yang baik-baik dinisbatkan kepada Allah. Nah, akko tangkalingi penjelasanna, ngangguk-ngangguk ki. Cocok tongeng itu. Tapi akko tangkalingi licco-licco ada mi ai, langsung makkedaki sessa ko 100%, salah mettonno tu. Iya. Artinya apa? Orang yang merasa tidak memiliki apa-apa, tidak bisa apa-apa, itu tau, itu to makanja. Misalnya engka waramparatta makkedaki, cenna iya punna, mesti ko mabberiki, deni pikir-pikiriki. Emmi ako makkedaki, iya punna iya usahakangi, biasana makeddi-keddiki tu. Saga maperluang 100 ya ale. 100 tomi ya berang. Tapi ako makkedaki Puang Allah Ta'ala punna. Beh, de'ni pikkiriki fu. Mage sahabat e. Engka siddi sahabat, engka dare'na maka loang. Iye sahabat e pung natangnga-tangngai dare'na maka kanja lise'na, taneng-tanenna. De'na metta massempajang ikro. Massempajang sunna. Allahu Akbar. Wettunna massempajang, makkita-kitaki dare'na naseng, beh, mega-ega wedding ipane matu. Mega-ega malise-lise bela. Terbayangkan ni purana mabbere selleng, tiba-tiba istighfar, makkeda, "Wih, gara-gara iya darekku onnangi wallupe Puang Allah Ta'ala. De' wengngerangi Puang Allah Ta'ala ki lalenna sempajakku." Akhirna aga? Iye sahabatna Nabitta e langsung najokke Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, ero darekku ro saya infakkan untuk fisabilillah." De'na pikkiriki pung. Padahal kanja-kanjakenna ro buah-buahna taneng-tanenna. Nabberang. Ite. Sahabat e memang taddampengika, mega de' nisseng mabbacae. De' nisseng marokie. Tapi pikiran mereka itu hanya kebaikan, adecengeng, adecengeng. Iya. Makanna tapikkiriki makkukkue agi-agi tappunnai. Pikku carana kasi cennya bawang iya mallolongeng adecengenna, bagaimana juga orang lain bisa mendapatkan. Minimal pung, aja tosi nama matanre ladde pikiratta. Dimulai dari keluarga. Keluargata yolo tapaddiolo. Nampa tu mega ceramah tangkalinga makkeda sedekah yang terbaik adalah keluarga, orang tua. Iye tomatoatta kasi masessa pasirapi anrena mabbereki mabela. Salah to itu. Tapaddiolo yolo to macawe. Minimal kita bermanfaat kepada orang-orang di sekitar kita, keluarga kita. Aja tallupai. Tasengammani pu mega to makkukkue, kepala rumah tangga. Terkadang engka siddi adecengeng nallupai kasi'na pigau'i ki keluargana. Aga ero, terakhir kasi sekali-sekali keluargata jalan-jalan tepariu. Yakin ka mega kui lalenna sitongnge de' nengka nera jokka-jokka la benena anakna kasi napakarioi. Padahal pahalana luar biasa. Iya, pahalanna itu rihlah dalam kebaikan. Jokka-jokka ipakario kasi indo anakta, itu pahalanya luar biasa, Pak, Ibu-ibu. Melebihi akko talengngi tauwe sidekka maka ega. Mega to de' nissengngi, menyenangkan mereka. Apalagi taddampengi ka akko mabele-bele beneta. Iya penting tu jelaskan, nasaba mega tu ini nafkah batin de' napahang. Nasengngi makkeda nafkah batin, siruntu'pi benena napigau ero jama-jamangnge. De'. Namo mabele beneta pasangatta, misalnya siddi Malaysia, siddi ki Indonesia. Nateleponmi makkeda, "Ndi, engka tau kiringekko dui 15 juta." Tiba-tiba makkeda benena, "Wih, rennukku sedding, mario ladde'i." Maka ini sudah termasuk nafkah batin, menyenangkan hatinya. Iya. Makanna aja to makeddi ladde ki keluargata. Iya, parellu tu iti jokka-jokka. Taddampengi ka mega ibu-ibu stres. Iya, mega tongeng, Pak. Stres kasi benena, stres ibu-ibu ki bola nasaba magai. Kita ligarumi bola monro de' nengka niti jokka-jokka. Iya. Bener, Pung. Iya. Nampa tu ya akko witani indo anakku masessa-sessa usedding, apalagi malasa anakku, pai wale metto bonus jokka-jokka. Pilewi, jokka lo Pinrang, jokka lo Pare-Pare. De' menengka ulettu pi Makassar, nasaba mito-ito mopa ka mangoto. Iya. Artinya ini satu kebaikan, adecengeng, manfaat minimal kepada keluargata, ipakario-rio kasi'na. Tomatoakku malebbiki, nennia silessureng malebbiki engka hadere. Maka kesimpulanna ceramata iye subuh, apapun yang kita miliki pada saat ini, pikko carana ipikkiriki ini bermanfaat bagi orang lain. Pikko carana kasi dengan apa yang kita miliki orang dapatkan manfaat. Iya penting ladde, Pung. Nasaba magai, kalau kita berikan manfaat kepada orang lain, kita akan menjadi kategori khairun nas anfa'uhum linnas. Sekanja-kanja'na tu rupa tau orang yang paling bermanfaat bagi orang-orang yang lain. Maka mudah-mudahan bermanfaat dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita. Hadza minni wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.